Malɛ kɛ cäŋ däär ca yɛ nyuɔ̱ɔ̱r kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 15 kä pay 12 kɛ ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gɔ̱k. Bä yɛ nöŋ läri ti kɔn la nöŋ yɛn i̱ ciaŋ kä Duŋdi̱t Media kɛ tin lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy Jinub Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in dɔ̱diɛn. Ɛn walɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 12, Duŋdi̱t Media bɛ nöŋ edition mi very special kɛ cäŋ ɛmɛ. Ŋäcnɛ yɛ ɣöö kɔn diaal ta̱nɛ pärä ɛn walɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 12. Te kɔn commemoration of nɛ kɔn dee ca näk kɛ cäŋ 15 kä pay 12 kɛ ruɔ̱n 2013 kä Jubɛ. Ɛn commemoration mi jɛ ɛn ɛmɔ bakɛ yɛ nöŋ special edition kä Duŋdi̱t Media kɛ kui̱dɛ. Mi kɛ nhiam naŋ nɛy ɛ la opportunity cɔɔl nɛy nɛɛkɔ diaal ti la liɛŋɛ nɛy kä ɣöö ba commitment diɛn ba reaffirm kä ɣöö mëë näk nɛɛkɔn kɛ cäŋ 15 kä pay 12 is because we want to transform this country. Ko̱r kɔn ɣöö South Sudan banɛ transform kä ta̱a̱ mɛ tekɛ jɛ mɛ bɛ la wec mi ba cäŋ ciɛ kɛ ciaŋ a caŋ a wi̱i̱dɛ ɣɔ̱kiɛn. Ɣöö ni Duŋdi̱t Media cɔɔl ɔ nɛ kɔn diaal kä ɣöö let us recommit to the cause. Mëë näk nɛ kɔn ɛ diit ŋu cuanɛ pär wi̱i̱. Duŋdi̱t Media bɛ yɛ nöŋ läri about the war prospect. Ta̱a̱ naan ëë ca tɛɛr ko̱r kɛ 2013 mäni ni walɛ kɛ 2025, kɛ 2025, let me say it. So ɛn ɣöö nɔ bakɛ ruac in regard to the Nuer kä Nuer community. Nuer community kä ɣöö kɛ nɛy tin kɔn tin ca brunt of this war tekɛ jɔɔdiɛn. Mashakil ko̱r ɛmɛ diaal ni kä lia̱a̱dɛ, ni kä displacement dɛ, ni kä livelihood destruction dɛ. Kɛ Nuääri kɛ tin ci riɛk ɛmɔ face more than any tribe kä South Sudan. Therefore ɛn edition ɛmɛ kɛ cäŋ 12diɛn kä pärädan kɛ nɛ kɔn ti ca näk kɛ cäŋ kä 12dan. Bakɔ tekɛ ruac mi bakɔ la Nuääri kä ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛmɛ mɛ tuɔɔkɔ. Ŋu mi yɛ lel kɔn from 2013 up to 2025 mɛ dee kɔn thi̱nɛ. Canɛ ŋa̱c ɣöö ko̱r yɛ rɔ tuɔɔk ɛ wäär kɛ 2013 kɛ pay 12 kɛ cäŋ kä 15. Mi lar kɔn ɛmɔ ni walɛ ɣöö ni kɛ tuk ko̱r ɛ dan up to today. Cɛ kɔn moc kɛ buɔt as a Nuer community that kɛnɛ ni gɔaa ŋuɔ̱t ɛmɛ bɛ jɛ buɔt ɛmɔ. Mi wä kɔn wä ruac kɔn kɛ kui̱dɛ kɛn ti diaal i̱ ko̱r kɛ lät kä kɔn kɛ kɔr run ɛnɛmɛ kiɛ run diaal ɛ ti. Derɛ kɔn naŋ dhɛmɛn mi di̱i̱t kɛ wä kɛ ti nyin ŋuan kɛ period of 12 years. Bakɛ nöŋ ni yɛ ti tɔt few snapshot. Tin luɔt kɛ ni ɣöö nɛnɛ kɛ ko̱r canɛ tɛr kɛ kɔr run da̱ŋ 12 ti. Kɛ ŋuni jɛ reshape tɔ kä our life as a Nuääri ti banɛ remember while we are still ti kɔn ko̱r ŋuɔ̱t ti kɔn ko̱r kä wä kɛ ŋuni ti ci duer kä ŋuni ɛ yar tɔ. And what are the possibilities kɛ ta̱a̱ naan wɛ kɔn nhiam. So nɔnɔ ɛ one of the topic tin bakɛ ruac kɛ. In summary, bakɛ ruac kɛ human death toll of the war kä Nuääri. Kä ɣöö kɛ nɛy ti tëë yɛ näk tɔ kä kɔn. Mɛ rɛw rɛ bakɛ ruac kɛ mass displacement kä Nuääri as a result of ko̱r. Kä kɛ nɛy da̱a̱n di kiɛ how our people are now displaced tekɛ ni kɛn time dee kɔn thi̱nɛ. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn bakɛ ruac kɛ economic impact of the war kä Nuääri. Ko economically cɛ kɔn a pɛk di ɛn ko̱r ɛmɛ mɛ dee kɔn thi̱nɛ. Mɛn ŋuandiɛn bɛ la social kɛnɛ cultural strength. Ala min la result ko̱r kä Nuäär culturally, socially. Cɛ tëë dikɛ kɔn. Min la dhiecdiɛn bɛ la political consequence of the ko̱r. Politically kɔn Nuäär cɛ tëë dikɛ ko̱r kɛ kɔn run da̱ŋ 12 ti. Min da̱a̱n bia bärɔwdiɛn bɛ la health, bɛ la psychosocial support, psychosocial effect of the war on Nuääri. Kɛ ŋu mi ko̱r lɛ rɛ kɔn kɛ kɔn run tiri mɛ rɛ kɔn ko̱ri. Finally ba ruac kɛ ɣöö what could be done. Ŋu mi den ɣɔn kɛ mi lät kɔn mi den situation ni mɛ mi dee kulɛ remedy. Kuɔ derɛ tekɛ some change kɛn situation ni daan ni ci kɔn te rɛydɛ. Tɔrɔ lar nɛy kä ɣöö mi cikɛ jek ji̱ ram in daan la guur nɛy kä Duŋdi̱t Media. Liŋkɛ, biɛ like, kä biɛ share. Kɛ ɣöö nɔ bɛ nɛ kɔn ŋuan bɛ kulɛ cop ti ku concern kɛ this day. that we know today tekɛ pärä gua̱thnikiɛn diaal tekɛ thi̱n. Ba jɔw ɛmɔ ba kulɛ liŋ. Well, mi wä kɔn wä tok kɛ death toll. Kɛnɛ da̱a̱n ti ci li̱w kä Nuɔ̱ɔ̱rä rɔ ni kɛ 2013. Te kɔn kɛ 10 of thousand Nuäär civilian ti ci li̱w. Cikɛ li̱w ko̱o̱r. Cikɛ li̱w kä communal attack. Cikɛ li̱w bɔ kä ethnic killing. Kä ta̱a̱dan te kä Jubɛ. If we start from 2013, you remember, mëë ko̱r nyieny kɛ cäŋ 15, cuɛ la cäŋ 16 kɛ thiaŋ, cu ko̱r cuɛ däk piny. Kɛ cäŋ 17 kɛ wäär, cäŋ 18, cäŋ 19, cäŋ 22 of December kɛ 2013. Cuɛ la the mark kä history. Mi cɔl kɔn ɛ walɛ Jubɛ massacre. Over 20,000 Nuäär. Over 20,000 people. Cuakɛ näk kɛ course of 4 day. Kɛ kɔn in da̱ŋ ŋuan. That we cannot forget, we still remember up to today as the Juba massacre of the Nuer. Mi ci rɔ lat kɛ that day. Cua government official ti te experience of 10 years, 8 years ti lät kä kumɛ. Cua kɛ näk. Cua nɛy ti lät kä private sectors, ti managers, ti senior inspectors, ti la̱a̱t ti gɔw. Cua kɛ näk. Cua dec ni ti unarmed soldiers ti cɛ raan ŋak kiɛndɛ. Thilɛ mac ɛn cäŋ ɛmɔ. Ti professional ti mi raan kɛ mac. Derɛ ko̱r tɛr. Cua kɛ näk. Cua gaat duël gɔ̱rä of different academic background. Te tha̱a̱ŋkiɛn kɛ primary, te tha̱a̱ŋkiɛn kɛ secondary, te tha̱a̱ŋkiɛn kɛ universities. Cua kɛ näk kɛ cäŋ ɛmɔ. Cua dɔktori, medical personnel tɔ Nuɔɔri cua kɛ target, cua kɛ näk. Cua män kɛnɛ gaat kɛ dɔŋ, amäni nɛy ti te disabilities. Te ciöör thi̱n, te nɛy ti miäŋ thi̱n, te duacni thi̱n, te nɛy wuɔ̱thkiɛn ti ci yɔ̱ŋ. Cua kɛ näk kɛ that days, kɛ 3 day kä Nuɔɔri. Over 20,000. If we say about 20,000, it's up to 30,000 ti cu li̱w kä Jubɛ. Mi luni ɣöö mi cär kɛn ɔ, we know ŋa mëë näk. Näk kumɛ te kä Jubɛ ɛn dämɛ la kumɛ Salva Kiir, la kumɛ ja̱a̱nä. Näk mi yɛ näk ɛmɔ kɛ 3 day kä kɔn kɔn Nuäär kä our history. A buɔt. Kä ɣöö di, ca our intellectual community, ala productive community. Gaat tëë pi̱th ku rul ɣɔ̱kiɛn, tëë bä kä Sudan, tëë bä kä East Africa, tëë la gɔ̱a̱r, cɛ kɛ näk. Ti ken kɔn kɛ recover kɛ this 12 years kɛ nɛy tëë li̱w kä Jubɛ kɛ 3 day. We keep remember, ɛ jɛn ɛ cɔl kɔn ɛ Jubɛ massacre. Cɛ te thilɛ kiɛ liŋ ɛmɔ. Amäni ni walɛ. Ŋäc kɔn those interlude kä bɛ tekɛ ruɔ̱n mi bɛ lɛ rɔl ɛ kap cuɔ̱ŋ. Cɛ ben kä 2016, we know. Ta̱a̱ da̱r yɔl lɛ kä 2016. Cu nɛ kɔn ŋuan cu rɔ nyɔk ni lia̱a̱ every year li̱w Nuäärä. This 2025 cɛ ku rɛm ni jɛ. The civilian death toll kä bombardment. So mi cär kɛ nɔ ɛ death toll, the number of people lɛ guɛc kɛ ciec ci li̱w kä Nuääri. Ti mi ca wä riep kɛ kɛ lɔ̱ŋ, dee kɛ wä ni 200,000. Ti ko̱r ɛmɛ kɛ näk in different form. Tëë ti li̱w kɛ direct ko̱r, kɛ ti li̱w kɛ war related effect, tha̱a̱ŋkiɛn li̱w kɛ psychosocial problem. So the raw mi wä kuk a accumulate together a number mi di̱i̱t ci li̱w kɛn ko̱r ɛmɛ, and we are still in the middle of war. Ŋot kɔn rɛydɛ. Bi ruac kɔn kɛ displacement from 2013 up to now. Displacement kä Nuääri te kɔn ɛ 1.3 million Nuäär. Report ɛmɔ UN OCHA kä humanitarian impact assessment. Ɣöö Nuääri ti 1.3 million ca kɛ force out of their home kä South Sudan. Cikɛ riŋ raar ka dɔrɛ. Tekɛ thousand ti te rɛy IDP camp ni kä Jubɛ. Kɛ kɛ Unity State, Bor kä Makal. Tääkä thousands, hundred of thousands ti ci border ca crossed. Ca border ŋuɔk. Kakä Ethiopia, tha̱a̱ŋ kiɛn kä Sudan rɛy ko̱o̱r te kä Sudan ni, tha̱a̱ŋ kiɛn kä Kenya, tha̱a̱ŋ kiɛn kä Uganda, ci tha̱a̱ŋ kiɛn rɛ̈t piny kä East African, they are overseas. Cikɛ wä rarɛ because of the displacement. Mi lun ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri diaal te kɔn ya country bany piny te raar tɔ. They lose everything. Ci raan mun mi te jɛ mëëdan jɛ cɛ loss, cɛ duel mi lat cɛ loss, cɛ kuak te dɔ̱ŋ tekɛ jɛ jɛ kɛ loss. There is nothing. Mi duɔth kɛ. They lose even their people. Rɛy Jinub Sudan te ca bany piny kɛn. Ɛn ɣöö bi raan luny jɔk bɛ luny kä Jinub Sudan. To start from where? Bi tok ni rɛy kum kä mɛ te thi̱n. Mi luni ɣöö more displacement kuɛ continuous. Any incident la rɛy ben displacement. Thilɛ nɛy ti luny jɔk ti la Nuɔ̱ɔ̱r luny kä Jinub Sudan up to today, 2025. Because of ɣöö lunydiɛn jɔk rɛy ko̱o̱r, luny kɛ ko̱o̱r. Again, kua kɛn diaal tëë kɔn. Cɛ rɛ bi yak lar kɛ ɣöö everything jakɛ lɛ bianyɛ kɛn mëë jiɛn kɛ. There is nothing. Nowhere to start it. Kɛn kua̱r rarɛ bi tok thi̱n. Bi luni ɣöö nɔnɔ, stress of displacement mi ci ko̱r mɛ mi ci nɔŋ kɔn. Up to today. Ŋotdɛ kua displace ni nɛ kɔn. Kä Nathir, kä Pangak, kä Bantiu, kä Jɔŋley. So rɔrɔ is a part of displacement as a result of ko̱r today. Mɛ dɔ̱diɛn, we talk about the economic impact of the war kä Nuɔ̱ɔ̱ri. War cɛ kɔn, cɛ kua kɔn ŋa̱r ŋa̱r di. Kä cɛ kɔn affect di economically kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ this period of 12 years. Mɛ nhiam our life cɛ ɣɔk la ɣɔk kɔn. 'Cause when we talk about Nuer, lot kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ri cäŋ kɛn diaal ku our majority people tekɛ Nuɔ̱ɔ̱r, tekɛ cäŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi luni ɣöö the source of their life la yaŋ. We lose them. Lot Nuɔ̱ɔ̱ri rɔ mi jäŋ jäl yɛ thilɛ ɣɔk. Ca kɛ pɛc. Ca tha̱a̱ŋkiɛn näk kɛ juath. Cikɛ li̱w baaŋ kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi läk kɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th ci serve because of insecurity. Gua̱a̱th bɛ kɔl a ɣɔk läk thi̱n ba ɣɔk kuɔt thi̱n cikɛ thil ɛn tämɛ. Cɛ la problem. Mi luni ɣöö kɛ moc moc ɣɔk rɔ tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri la livestock. Cikɛ exhaust. In the other way, the main source ala livelihood of the Nuer ni yaŋ cɛ thil ruɔ̱n Nuer as a result of this ko̱r. Wun dee kɔn raan nyuur dhɔɔrɛ kɛ ɣɔɔkɛ. Tɛkɛ luaŋ kä wun rɛ derɛ ɣɔɔk derɛ ɣän luɔc kä business. Dɔ̱ŋ derɛ gaat kɛ derɛ naŋ duel gɔ̱rä. Cikɛ kään, ɣɔk cikɛ riar. This is because of what? Of the economic impact of the war kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Mɛ rɛw rɛ cɛ market cɛ disrupt. Thuk. Nuɔ̱ɔ̱ri kä kɔn ti ni kɔn a wäl bäkɛl diaal ɛn tämɛ route kiɛn ti kɔn ti jiɛn thi̱n ti bäkɛ Jubɛ. Kɛnɛ ti wä kä regional market ti wä kä East Africa. Mi ci wä ri assessment diɛn, they are all closed. Thil duɔ̱ɔ̱p mi ɣööŋ. Ci duɔ̱ɔ̱p Jubɛ ɣööŋ, ci duɔ̱ɔ̱p Sudan ɣööŋ, ci duɔ̱ɔ̱p Ethiopia ɣööŋ, because these are the only place we can access as the Nuer community. So kɛn all those route tin jiɛn kä Jubɛ wä kä kɔn tin a wäl bäkɛl Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ collapse. Ku päl duŋ duɔ̱p ni kä thilɛ kɛ duɔ̱p ni ku connect security there. Nakä now. So kɛ ɣöö nɔ, cɛ tekɛ market problem that Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ thil economic power, cikɛ thil purchasing power compared to nɛy rɔɔkiɛn kä Junub Sudan kɛ ta̱a̱n tekɛ Jubɛ kä market. And this is because of war. Ca kɔn displace, ca kua kɔn ca kɛ destroy. So cɛ kɔn affect economically in that way. Mɔ kɔn ruac kɛ social kɛnɛ cultural strengths as a result of ko̱r kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Number one, family yɛ kɛ separate. Cɛ tekɛ rampant family separation kä Nuääri. Ti gaat kɛnɛ mani kɛ gua̱ni cikɛ däk piny. Cɛ kɛ torn apart. Cɛ kɛ torn apart te ram ɔ kɛ ta̱a̱dɛ. Children cikɛ orphan. Ca gua̱nikiɛn naak. Nɛy ti di̱t kɛn cikɛ däk piny kɛ ciɛ manikiɛn, cikɛ däk piny kɛ dhorkiɛn. Cikɛ däk piny kɛ mänkiɛn kɛnɛ gaatkiɛn. Ciɛ support la tekɛ Nuɔ̱ɔ̱ri wän traditionally kä ɣöö la raan ji̱ dhɔaar a support. Cɛ thil. Te kɔn a gaat kɔn yan nɛn tämɛ cikɛ stranded kä Maghreb state. Kä Libya, kä Tunisia, kä Algeria, kä Morocco, kä kɛn those North African country. Kuɛ kɛn yier kɛn wä kui̱c. Thousand of them ka kä Libya cikɛ stranded. A separation inɔ. Kä education cɛ collapse kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Duel gɔ̱rä. Kä kɔn tin a wäl bäkɛl kä Nuɔ̱ɔ̱ri diaal yakä destroy kɛ ko̱r a ya tɛrɛ. Tekɛ gääk kɛ päth kɛ run ti cakɛ lɛp. Generation naan te kä Nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ from 2013 up to now. Thilɛ kä formal school. Ciɛ primary school ɛ wänä kä secondary thilɛ wa gɔ̱a̱r ɛ thil ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Gaat diaal tekɛ out of school. Ɛn mi cär kɛ nɔ tekɛ future effect kä Nuɔ̱ɔ̱r community. Because about 12 years ti ci gaat ɛ duel gɔ̱rä. Generation nɔmɔ yan ɛ loss. So nɔmɔ educational problem. Kä ɣöö duel gɔ̱rä ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä cakɛ destroy kɛ ko̱r. Thilɛ renovation, thilɛ mi luäkɛ, thilɛ support. So gaat kɔn tekɛ out of school because of the ko̱r. Mɛ rɔ̱diɛn cɛ tekɛ gender dynamic kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri culturally. Kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö män Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ this time of ko̱r ɛmɛ mɛ rɔ kɔn thi̱n kɛ la rom gandä. Gua̱nh diaal tekɛ thi̱n. Cɔwkiɛn ya rukdiɛn näk. Tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ separate kɛ cɔwkiɛn. Ala pa̱ny bään ca additional job ti ca lat ni wänɛ kɛn rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri ya lat kɛn. Kɛn cia caregivers tɔ ti take care of the children. Lät ti ca lat kɛn wänɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, amäni Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɛ lat kɛn because of this ko̱r. Kä la puɔr ka̱a̱r in tɔ wäkɛ ni ko̱r nyieny kɛ ni na kɛ mäc. So mi cär kɛ nɔ cäŋ bi kɔn a lar a wä yes i̱ gɔaa kɛ wä bi män bikɛ buɔ̱m. Cɛ culture an cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Cɛ män kɔn ca expose kä ti ca lar in wänɛ kɛn. Cɛ tekɛ ti ŋuan lar kɛ kɛn kä mar kɛn ni kä lät. Ti kuakä force because of wä thilɛ mi luäŋ raanɛ. Kuakä employ. So mi cär kɛ nɔ ɛ gender dynamic. Mi luni ko̱r ko̱ yɛ män Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ jaak kɛn cia rom nath tɔ. Kä la rom gandɔ. Cɛ kɛ expose kä ti ca lat kɛ kɛn ni wän. Because of ko̱r cɔwkiɛn yakä naak, cɔwkiɛn cikɛ separate kɛ kɛ. Cɔwkiɛn cikɛ thil lät. So nɔnɔ a part of social kɛnɛ cultural effect of the war kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Politically, if we talk about the political consequence of ko̱r, ko̱r ɛmɛ cɛ te political consequence mi di̱i̱t kä Nuɔ̱ɔ̱ri. Number one, cɛ tekɛ marginalizations kɛnɛ mistrust. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ la third class kä South Sudan, cakɛ marginalize this time. Kuakɛ mistrust ɛ system ja̱a̱ni mi naan te kä Jubɛ. We know kä ta̱a̱ ŋäc kɔn ɛ kä ɣöö kɔn diaal, whether ku te kä Jubɛ ɛn tämɛ kiɛ ku te ni, you are supporting change. And because you are supporting change, ku support SPLM-IO in one way or another. Kä mi ku support SPLM-IO, you are supporting Riek Machar in one way or another. So kɛ ɣöö nɔ, Nuɔ̱ɔ̱ri diaal kuakɛ treat collectively. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kumɛ ja̱a̱ŋ mi rɛ thi̱n. So ni kɛ nhiam pen kɛ dho̱rkiɛn ti kɔn tekɛ thi̱n pen kɛ ɣöö nɛnɛ dee luäk Kiɛ humanitarian derɛ wä thi̱n gaŋä jɛ. So cakɛ frame kɔn tin a wä luak kɛ liak a daak. Tɛkɛ hostile kɛ friendly. Tɛkɛ lɛ jiɛn kä friendly wä hostile most of them. Lulu wä kɛ target kä kumɛ. Nɔmɔ a part of what? A part of mistrust. Ɛn a lat kɛ kä Nuɔri walɛ. So plus marginalization. Mi rɔ̱diɛn ɛ ɣöö as a result of ko̱r Nuɔri cikɛ tekɛ leadership fragmentation. Cikɛ fragment, cikɛ däk piny. Ko̱r cɛ Nuɔri ɛ kɛ daak kä political kɛnɛ military ɛ kɛ daak kä kuäärikiɛn. Nɛn kɔn tekɛ ni ruac kɛ mal lat kɛ jɛ tekɛ mal lat kɛ kɛn kɛ kumɛ tekɛ Jubɛ la kumɛ ja̱a̱n. Tha̱a̱ŋ nath majority of Nuer, they continues with the struggle. Ɛ mi cär kɛn ɔ cɛ internal rivalries cɛ tok kä Nuɔri. Ti te ti guɛc kɛ ɣöö nɛnɛ tɛ mal lat kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ti lar kɛ jɛ ɣöö ma lat kɛ mëë ciɛ mal. Luäŋ ɛ ɣöö bi nyieny ni naath as a solution of everything. So cɛ effort of reconciliation cɛ complicate. Kap Nuɔri, which is a leadership fragmentation kä interest ni. Group ɛ jɛn bi na maar kɛ ja̱a̱ŋ kɛ mal kɛ group ɛ jɛn ba lat ni jɛ kɛ ko̱r ɛ jɛn naan ɛ bi a results. So problem ɛ dɔŋ ɛ ɣöö politician ni Nuɔri ti kɔn ɛ te kä kumɛ Salva Kiir. Tin te kä cabinet of Salva. Ca kɛ tight. Tha̱a̱ŋkiɛn ku raan ɔ pretend ɣöö ɣän member of SPLM. Kä rɛl ɣɔ̱kiɛn guɛcä kɛ ɣöö mi ɛ member of SPLM a puc ɛ two member of SPLM. Ɛn SPLM wa cɛ use la platform kɛ ɣöö bɛ policy of SPLM bɛ influence within. Bɛ cɛ use. Kä cɔl rɔ ɣän member of SPLM. Thilɛ bi kuɛ contribute kä ideas kä decision ni kɔn kua mɛ kä SPLM and still consider kɛ ɣöö raan SPLM. Kɛ duɔ̱ɔ̱p rɔ̱diɛn tha̱a̱ŋkiɛn because they are a member of Nuer community. Kua kä isolate bä within the government. Wa kä hostile bä. Cakɛ ŋa̱th. Yɛn kumɛ diɛn te kɛɛlɛ. So individually te ram ɔ kɛ political calculus dɛ mi jɛ dun a guic. Te tha̱a̱ŋkiɛn raan bitdä guic ni wä nɛnɛ the leverage. Position tɔr mɛ jɛ mɛ kɛ power sharing. Bä duundä bä jɛ. Bi raan nyuur ɛ wanɛ mɔ kuɛ calculate nɔmɔ as a personal interest. Ti tɔ Nuɔri ti te wä kumɛ Salva Kiir today. Tha̱a̱ŋkiɛn dual kɛ security, tekɛ security concern. Wi̱i̱ raan kä wee ruac kɛ mi jiääk mi a lat ɛ kumɛ Salva Kiir wal tëë kä Jubɛ. Dɔ̱ŋ bɛ security dɛ bɛ in danger. Bɛ in danger. Kä bɛ kään ca bi trust ɛ kumɛ kä mi naan ɛ kuɛ serve. Bɛ lat ɛ bɛ loss. Tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ kɛ strategic engagement individual kä ram ɛ kärɔadɛ. Go̱o̱r raan ɛ ɣöö nɛ dee bɛ kumɛ bɛ la kumɛ Salva Kiir la kumɛ ja̱a̱n bɛ support strategically. Like for example, tëëkɛ riwdiɛn ti kua Nuɔri engage kä Nuɔr communities. Kukɛ negotiate kɛ arm group. Kɛ piny kɛ yio̱w ɣɔŋ, we see them all rɛy lɔɔkä kɛ ni everywhere. Nɔmɔ strategic engagement kä kɛnɔ. So they want to destroy the SPLM-IO kiɛ Nuer led revolution within rɛy Nuɔri. Car kɛn ɣöö tɔ̱ kɛ mal mi a thi̱n. These are group ti kɔn la nɛy. So ti diaal yio̱k kɛn tɔ̱rɔ, including ta̱a̱ kä health of Nuɔri. Cɛ tekɛ widespread trauma. Mëë Nuɔri cɛ ka kuɔth thi̱n because of violence. Raradiɛn ti cie manä yio̱k thuɔ̱k. Raradiɛn ti kuakiɛn diaal yio̱k thuɔ̱k. Raradiɛn tekɛ constant threat rɛy tëkädɛ. Ɛn nɔmɔ ca anxiety cɛ spread kä Nuɔri. Cɛ depression mi di̱i̱t Cɛ trauma among the children, you can say that we always talk ɣöö nɛy ti kɔn la jiɛn bar rɔ̱diɛn ni kä Libya ni. Anxiety nɔ. Ku ciaŋ raan dhal cäŋ. Thil mi luɔ̱ŋ i̱ lätdi, thil duel gɔ̱rä, thil mi luɔ̱ŋ i̱ cie muɔɔri, and the life ɛ dak. So that is the reason why we see many of our children jiɛn kɛ. So it a disease mi di̱i̱t mi tuɔɔk ni ciaŋ. Mi nɛn kɔnɛ rɛy nuɔɔri. So tɔ diaal tɔ kɛ tin ca rɔ lat as a result of ko̱r. Kɛ run 12 ti ti kɔn rɛy ko̱r Junub Sudan ti. So kɛ ɣöö nɔ kɛ kɛn dee nɛy do̱ŋ yɛ walɛ on the eve of this commemoration, kɛ cäŋ in 12diɛn kä commemoration ni kɔn kä Paran ni kɛ 2013 mɛnɛ kä 2025. Kɛ ɣöö nɔ lar nɛy kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy ti gɔw rɔ la liɛŋ nɛy ni ciaŋ kä Duŋdit Media. Lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia kɔ liŋ banɛ wä jiäk kɛ dee ɣɔ̱kiɛn bi kɔn lɛ wä jiäk yɔɔtɔ kä Duŋdit Media. Shukran.